Хуымӕллӕджы сарӕзтой мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты конкурс. Йӕ архайджытӕ сты Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ Кӕсӕг-Балхъар, Дагестан, Цӕцӕн, Мӕхъӕл ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мадзал сарӕзтой ӕстӕм хатт. Конкурсы райдианы йӕ архайджытӕ жюрийы уӕнгтӕн равдыстой цымыдисаг презентацитӕ. Алчидӕр дзы сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конкурс саразынц ӕрвылаз уӕлахиздзау кӕй минӕвар свӕййы, уыцы республикӕйы. Мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕт хъуыдыйаг у алы ран дӕр. Хъыгагӕн, уыцы проблемӕ ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕй, ис ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм дӕр. Ног ӕрыгон фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл нал дзурынц, ӕмӕ уый у тынг ӕнкъард хъуыддаг. Ерыс мӕ царды снывонд кодтон еуыл ӕмӕ мӕ уд хъарын еуыл, цӕмӕй Нарты кадджыты ӕвзаг сӕфт макуы фӕуа, мӕ тых мӕ бонӕй архайын, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕн уарзын кӕнон сӕ мадӕлон ӕвзаг, зоной йӕ, дзурой йыл, немӕ дзы сӕрыстыр уой.